Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры филиал байгом кодта йӕ радон сезон. Филармонийы концертон залы байхъусӕн уыдис Сибелиусы фыццаг симфони ӕмӕ Чайковскийы серенада для струнного оркестрамӕ. Оркестрӕн разамынд лӕвӕрдта зындгонд дирижер Гугкаты Зауырбег. Залмӕ адӕмӕй къухбакӕнӕн нал уыд, билеттӕ адӕм иууылдӕр рагацау балхӕдтой. Ног сезон аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. Сӕ бон бакӕсын уыдзӕн концерттӕм, ног равдыстытӕм, сывӕллӕттӕн дӕр уӕдӕ бацӕттӕ кӕндзысты сӕрмагонд программӕ. Уымӕй уӕлдай оркестр фӕнд кӕны концерттӕ республикӕйы районты дӕр равдисын. Кӕд ӕмӕ кӕдӕм, уый нырма кӕронмӕ не сбӕлвырд кодтой, фӕлӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг сараздзысты бӕлвырд фӕтк. Ныртӕккӕ уал агурынц симфонион оркестрӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕм ис, ахӕм залтӕ. Уымӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд бӕрӕгбон у. Мӕнӕн абон цы изӕрмӕ байхъусӕм, цы адӕм ӕрбацыдысты, уыдонмӕ гӕсгӕ уын ацы уарыны кӕсут, цас адӕм ӕрбацыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый нӕ Ирыстоны абоны бон дӕр, стӕй алы хатт дӕр уыдзӕни адӕммӕ зӕрдӕмӕ цӕугӕ хъуыддӕгтӕ, хъуыддаг. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, арӕхдӕр нын ахӕм бӕрӕгбӕттӕ куыд уа. Мӕнӕн адӕмӕн фадат куыд уа ӕрбацӕуынмӕ байхъусын симфонион музыкӕмӕ.